makipabengi pu kekayu ngan. Siklaud tamu pu at pangadyan tamu ing Oratio Imperata laban king COVID-19. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan a ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit. At ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekaming grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi. Nune, bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib. O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Ding kekatamu pung operors, manibat la king Parian Norte, vendors, drivers, farmers, at kayabe ding madla. Pasalamat da ding makatuki. Ding masi-sponsor, Luis and Betty Rivera and family, Fernando and Pen David and family, Ann Markley and family, Ryan and Rochelle Martinez and family, Sister Marisa Francisco, Manuel and Marisa Gomez. Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Janet Manalang, Mr. and Mrs. Joel Manalang and family, Gina Capulong, Sonia Villanueva, Baby Capulong, Des Villanueva, Noel Capulong, Lilia Antonio, Borge Capulong, Rey Antonio, Bajun Capulong, Anding Capulong, Baxter Capulong, Margie Capulong, Junjun Capulong, Golda Capulong, Margie and Rolly Sarasate, Goldie and Ed Campos, Carlito and May Capulong, Apolinario Maglangke Junior and family, AR Care Pharmacy, Edgard and Lourdes Pineda and family, Jelly Lagsa and Bernard Aldana and family, Teodora Briones, Ligaya Katu Sigera and family, Marilu Calara and family, Emmanuel Lising, Maribel, Christina, Rowena and Marian, Sylvie Lararoque, Lydia Nowak Selarski, Celia Zeller, Marvin and Lalaine Santos, Apung Tony and Apung Son, Mario and Marieta Manaloto, Lilian Borromeo. Special intention, Cesaret Manarang, Joe and Rose Tolentino and family, Alexander Serrano, Ronald and Agnes Lau and family, Christopher Robin Estrella. Safe travel, Marion Torres. Healing, Bel Trinidad, Mario Supan, at Lina Bonus. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Natividad, Maligaya, Crisanta, Reynaldo, Pablo, Bernabe, Erlinda, Edna, Domingo Senior and Junior, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Felino, Nida, Erlinda, Jose, Maximiano, Marciana, Carlito, Ludwig, Jeng, Pablo, Emma, Yolanda, Michael, Librado, Adel, Erlindo, death anniversary at birthday na pung, para pu king birthday nang Marisa Gomez. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. bengi a magsadya, usug atung mangatuntunan, kasaya na uli ning yatu, uling malapit nang malapit ing Pasku. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, mabengi man, wakas nang loban, ikis nang pamatuy ning sablang lelangan. Mabengi, makagising, manaya king kalam ning banua, marena yang datang ing sala, uling ing Dios datang ya king bie ning tau. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, mabengi man, wakas nang loban, ikis nang pamatuy ning sablang lelangan. Mabengi man, wakas nang loban, ikis nang pamatuy ning sablang lelangan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a bengi kekayu pu. Mayap a bengi pu, Among. At bigla tamu pung miuranan. Pero anyway pu, salamat e ko meko. At ba naman antay pung diskarteng kanyan e. Nung sanang physical distancing, diyan magtumpuk-tumpukan tamu pu keni, ne? Neng pakibalak tayung physical distancing. Anyway, ini na pu ing katlung pamitipun tamu, bang abe-abe tayung pagsadyan ing aldo nang kebaitan ning Apung Ginu. Bata ngening abe-abeng matampang ganap kaniti, sisian tala pa at pagkalungkutan ding kasalanan tamu, at manyad ta pantawad at pakalulu king Ginu. Laus lub ta ngening yapsing pamanyising kasalanan, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. O Ibpa ming mayupaya, ikaming magkasakit king sadya ming pupusangan, pauli ning pamikasala kekami menalipan. Iti mawa mu ke sana kapamilatan ning bayung pangabay a babie ning Anak mung kekaming panenayan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Ngana ning Ginu, datang murin ing aldo, nung kapilan mamili kung metung a ari, a manibat karing palipi nang David, at maging anti keya. Manibala yang mitmung kabiasnan itang aring ita, at daptan na ing matulid at ing ustisya king kabilugan a kayarian. Potang ya na ing ari, mipamanatag la bili ring memalen ning kabilugan a Juda, at mibibie la ring memalen ning Israel king kapayapan. Mayaus yang ing Ginu ya ing kekatamung talapagligtas. Datang murin ing aldo, nganang sasabi ning Ginu, nung kapilan ding memalen, e na la kapilan man sumpa kanaku, bilang mabie Dios, a milual karing memalen ning Israel, king labuad na ning Ehipto. Nune, sumpa la kanaku, bilang mabie Dios, a milual karing memalen na ning Israel, ibat king bansa king dane norti, at karing sablang aliwang bansa, nung nu ku la inugse. Kanita manuknangan la king mismung sarili rang bansa. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Miral sa ing katuliran king keyang kapanaunan, laganap sa ing kapayapan manggamang kapilan. O Dios ko, ing kekang ari, keka yang turuanan matul a alang pamangabiran. King kekang ustisya, dakayanan me sana, ban king mitmung katuliran, keya yang pamahalan ing keyakang balayan, at karing mayalipit ibie na ing katuliran. Sagipan na la ring pakakalulung keya daralung, at ding taung mipayumbirisan a mangailangang kasaupan, lunusan na la ring maina at kalulu, at iligtas na la ring alang agyu. Purian ya ing Ginu, ing Dios ning Israel, a bukud papasari karing makapagmulalang dapat. Purian yang alang angga ing mayupaya nang lagyu. Mananu na sanang kumatmu ya king ligaya na ning yatu. Amen, amen. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Mekakeni pamuntuk ning matuang Israel, talapamie ning batas kang Moises king bunduk Sinai. Iligtas mu kami kapamilatan ning mayupaya mung sikanan. Kayabe ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Makanyan pangapalyari ing pangabait nang Jesucristo. I Mariang ima na at i Jose, atin lang pamitangwanan kasal. Bayu ra ing mikasal, meyakit king i Maria mikalaman ne. Iti milyari king upaya ning Banal Espiritu. I Jose maging asawa na metung yang taung banal at makatuliran. E ne buring misalbag a marine i Maria. Inya binalak nang kawanyanan ya mung lihim. Kabang isipan neng makanyan, pepakit ya kaya king paninap ing metung anghel ning Ginu. Ngana kaya, Jose, a lahi nang David, e mu pikakunuan ing balausan meng pakikasalan i Maria. Uling ing kagli na milyari ya king kapamilatan ning upaya ning Banal a Espiritu. Ibait ne ing metung anak a lalaki, at ika ausan meng Jesus. Uling ing magligtas king kayang balen, king kayang pamikasala. Milyari iting sabla, ban matupad ing sinabi ning Ginu king kapamilatan ning propeta. Kumagli ing metung a dalaga, at ibait ne ing metung a anak a lalaki, at iti mayaus yang Emmanuel. Ngana wari, ing Dios kayabe taya. Inyang migising i Jose, tiparan na ing inutus na kaya ning anghel ning Ginu, pekikasalan ne i Maria. Dapot e ne tegilan i Maria, anggana king bait ne ing metung anak a lalaki, a pemalaguan nang Jesus. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Melakas pa ing uran, ne. Melakas ing uran. Nung atin ko pu luklukan, pwede ko pung diretso keni, o, ay ta spacing mu naman. Tunggul kening aisle. Dinatang yata kekatamu i Odette, ne? Ing pung iki na sigurung Odette yan. Mitatampyusan tamu kang Odette na. So anyway, ini na pu ing pangatlu tamung bengi, ne? At bali, dyang adwa pa pung ganing aldo migising marang ngeni, malilyu-lilyu na ku naman. So, sumbengi makanyan, e masyadu, pero itang ganing aldo yang mabayat. O, di pati pu ganing aldo, magmisa kung ganing aldo. At maulaga ing tudtud. Importante ing tudtud. Ing kaya ta, dyang e ka mangan, matudtud ka sa, e. Mas maragul ya saup kekatamu ing tudtud. Nya nung masanting ko pu tudtud, you are blessed. Na, ita bang agyang nanung problema mu, agyang nanung pagdalanan mu, akua meng atudturan. Blessing ya pu yan. Kasi ating taung e mipakali, e mipaindatun, e miratun. Patang kai, maging restless la, ne, mabayat ita, ne. Nya keni pung ebanghelyu tamu, nya maswelu i San Jose, ne? At saka masanting ing pilimbabanan, dyang mamroblema ya, mipatudtud yang manyaman, masanting ya papaninap. Paninap ne ing anghel, ne? Nya dapat pu, makanyan tamung kalupa nang Jose, itang tudtud tamu, makapamie kekatamung talagang kapayapan, ne? Pung sikanan, kagising tamu, press na press tamu. So anyway pu, napun na apisabi taya pu ing pamilya, mesundu taya ngeni, ne, inari taya napun na nung makananu ing Dios, kinaul ne ing angkan nung nukarin ne bait ing talapangabus, ne, king angkan a mihalung kayapan ampong karokan, king sikanan ampong kaynan, pero makanyan man, bait ne pa rin karin ing talapanatpus, ne, tinggap ne pa rin ing angkan a ini. Nya, Iyang pung panauling panabilin na pung kekatamu ini, na sana keng pamilya tamu, tularan taya ing Dios tamu, makanyan taya naman tanggapan ing metung at metung king kareng pamilya tamu. Nanu man ing agawa ning balang metung, nanu man ing kapintasan na, kaynan na, sukat ing tanggapan tamu la, tula, tala, at luguran, kalupa ning Dios. Nya makanyan pung maulaga la kekatamu ring pamilya, ne. Patse pu ing pu makanyan okasyun, antimo yan, magpasku. Patse magpasku, nukarin ko mo buring at bisang atyu? Nukarin ko bisang mumuli patse Pasku? Nukarin tamu buring atyu pagpasku? Siyempre, aku nang makibat kasi pare-pareho tamu namang Pilipino. Pare-pareho ta pang Katoliko. Mekad, atin tang similarities keng kekatang kapanandanan ampong tradisyun. Siyempre, patse Pasku, alab ta namu, makauli tamu kareng pibale-bale tamu, kareng pamilya tamu. Para kekatamu, e ya kompletu ing Pasku nung ala ing pamilya. Kasi king pamilya, karin tamu panatag ampong payapa. King pamilya, karin tamu pwedeng panandaman itang aintindian da katamu, itang tatanggapan da katamu, agyang makananu tamu. Itang e ta mikailangan, agyang e ta magpanggap, e ta magkunwari, we can be by ourselves, makanyan. Pwede. Inya pin balu yu king amanung English, deng pibale-bale tamu, ing term king English, king pibale-bale is home. Home. Deng home. Keng Tagalog, ing home is tahanan. Tahanan. Keng Kapampangan, ing tahanan, tuknangan. Pero balu yu reng adwang areni, atin lang similarities ing tahanan ampong tuknangan. Ing amanung tahanan, ibat ya keng amanung tahan. Tahan. Ing amanung tuknangan, ibat ya keng amanung tuknang. Bali ing kabaldugan ning tahan, metung yang malalam a Tagalog, ing buri sabian ning tahan, be still, to stop, be at peace. Lawen ing kekatamu naman, tuknang, be still, to stop. E ku balu nung makayawig itang mamayapa. Be at peace. Kasi reng Tagalog, patse antimo yan, malakas ing uran, babagyu. Ing metung dang gagamitan a amanu para anyaran da king Dios, ing sana salese na ing panaun, ing amanung tahan. Panginoon, sana po tumahan ang bagyo, ngana. At patse deng anak a malate, kikyakla, tapik-tapikan deng buldit da ning anak, deng matua, at sabian da, "Tahan ka na, bunso," ngana ne. "Tahan na, bunso," ngana. Ing buri na sabian, tuknang ne sana. Be still. O kaya e mu tuknang e. Nune, be at peace. Buri sabian, bunso, nung mua ka, magkalma na ka, magkalmanti na ka, lako mu na ing kamua mu, maging masaya na ka, magpanatag na ka. Ya pin ing tahan yan. Ne. Pero keng Pilipino, patse digdagan me ketang tauli ing word, ing aus da kanta, hulapi. Ne. Atatandanan ke keng kapanakung Pilipino, hulapi, nganang ma'am. So, tahan, dagdagan meng hulaping an, maging tahanan. Ne. At patse makanta, itang amanu, ay ta, maging lugar ya. Tahanan, silid-aralan, silid-tulugan. Buri sabian, lugar ne ning pituturan, lugar ne ning pipag-aralan. Nya patse sinabi mung tahanan keng Tagalog, ing buri sabian, lugar nung nukarin ka, you be still, a place where you stop, a place where you are at peace. Tuknangan, lugar nung nukarin ka tutuknang. So, siguru, e ka pa mag-obra. Ala ka pang gagawan. Relax ka pa. Buri sabihin, nya pin ing bale mu yan. You stop from everything. Be still. At katang still ita, nya pin ing be at peace. Anya tuknangan, buri sabihin, lugar mu ngeni, nung nukarin ya, where you stop. A place where you are at still. A place where you are at peace. O, kutnan da kayu, kumusta ko karing pibale-bale yu? Deng bang pibale-bale yu, lugar na ning mipapayapa kayu, panatag kayu, o magulu ing pibale-bale yu? Anya nung ing pibale-bale tamu is a place of peace, no wonder. Agawa rin ing kasabian, "There's no place like home." Kasi nung ing pibale-bale tamu, lugar ne ning mipapanatag tamu, payapa tamu. So, buri sabihin talagang pantunan taya. Yang pagdulapan tamu, ining pibale-bale ngeni, uling lugar ne ning kapayapan. Uling lugar nung nukarin ka panatag, ining kekang home. Nya potang kaya isip tala reng paka-abroad, potang kaya isip mu reng paka-abroad ne, ila rigu, lawen yu, sila aliwang bansa, patse makanyan a panaun, alub da namu makauli la. Kasi makananu kang makapag-celebrate Christmas ngana, e kandili karin keng aliwang bansa. Nya alub da namu king Pasku, abe do reng pamilya da. Where they are at peace. At balu yu, nya makanyan ing pibale-bale tamu. Kasi deng pibale-bale tamu, yapin la reng lugar nung nukarin we are most loved. Ila reng lugar nung nukarin panandaman tamung kaluguran da katamu. Alang aliwang migit kanyan nung aliwa reng pibale-bale tamu. Anya nung nukarin me akakit tang lugud a ita, there is your home. Pero normally, reng pamilya tamu, yapin ing nukarin where we feel most loved. Our home. Anya keni pung, kening first reading tamu, o yan ing memie konsuelo kareng Israelita kening amanung inapse nang propeta Jeremias. Kasi keni reng Israelita maka-exile la, atyu la king Babilonia. Ne, at karin, siguru agyang makapangan la karin, e la ganap a masaya kasi atyu la king lugar a makayaliwa. Ala lu ke sarili dang bansa. Ne, nung daramdaman yu itang kantang matua ngana, "By the rivers of Babylon, we wept," ngana, ne. Matua ing kanta ita e, kanta de reng MBC. Ne, so ita, biblical ya ita. Ne, uling reng Israelita, anyang in-exile no ring Babilonia, king Babilonia, ining penandaman da ing kalungkutan. Inya, kening first reading tamu, inyang i Jeremias, yapse na kareng kabalen na, ing Dios iligtas na la, at ibalik na la king sarili dang gabun, king sarili dang bansa, king karelang sarili dang pibale-bale, memie yang pag-asa yan. Kasi ita pin, siguradung ing pagdulapan ning metung a tau, ing sarili nang pibale-bale. Kalupa deng OFW, ing pagdulapan da, iting bansa tamu, uling ining karelang pibale-bale. This is their home. Anya, itang sinabi ku kekayu, itang dimdam da ring Israelita, ing mibalik la ketang sarili dang gabun, the place where they call it their home, metula la. That was a good news for them. Pero keng gospel tamu, itsurang iya good news ing miras kang San Jose. E ya mayap a balita ing abalugbugan na, ing abalita na. Nanung abalita nang Jose? Na ing pakikasalan na, buntis ne, mabuktut ne, i Maria. Inya makanyan, e miratun a lub i Jose, e mipakali. Pero uling mayap yang tau i Jose, king pamangadi na, Inisip nang masalese nung nanung masanting a gawa na, nung nanung masanting a planu kaniting milyari kang Maria, pakasalan na, kaybat buntis ne pala. Ing aisip nang Jose, bang neng e misalbag marine i Maria, bang e mikalat ing balita tungkul kang Maria, kawanyanan yang lihim. O ita ing planu na. Tang ala nang mikibalu.